Ang le sai mano, nwng ano kaham kheno hamjago. Ang le sai mano, nwng ano kaham kheno chajago. Nwng ano bwkha bai hamjak phano, nwng ano belaino jala rwo. Nwng ano jesa borok bai phano kok samani nukhe bo hwno, "Nwng ba ano twmani aswk jala rwkha? Nwng ba ano twmani aswk jala rwkha? Nwng ba twmani aswk risi gwnang ba wngkha?" Nwng aswk maha khe mang risi nangwi tong khe, kebo bai phano se kok saui man glak, kebo bai phano se kok saui man glak, kebono phano se naisik man glak, nini mahai risi bai hwn khe. Abono nini aswk maha khe risi nangmani no kom khlai sidi. Nwng maha khe mang risi nangwi tong khe, chini hamjakma-o chini walaima kok bangma rok tai komor glak. Abono nini risi nangmani no kom khlai sidi. Hwnkhe khajani mare kiching song, norok tinini video no bahai wngjakha, bahai nangjakha comment khai sadi. Hwnkhe norok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khaiya kho hwnkhe subscribe khai rwdi, tai video no chajagwi tongkha khe ba kwbang kokno share khaina ta pokdi. Hambai.